dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe dia seis di ougùstùs den aña 2020. Tambe mi ke duna bon bini na esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe mi ta rekonosé su presensia nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, pero tambe nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Steven Martina. I e tópiko di mayor énfasis pa awe tardi lo bai ta e posishon di Kòrsou riba e kondishonnan di Hulanda. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Señor Minister. Danki Egbert, miembronan di prensa, bon bini. Pueblo di Kòrsou ku ta siguiendo. Ta asina e bèrdat ku pa algun siman, ta kere, laga nos ta sinsero, bosnan no a tende hopi informashon, pero esei no ta pa motibu ku nos a para ketu, al kontrario, manera ta konosí, dia dies di yüli último ei ta tin e reunion di Konseho di Minister di Reino, kaminda nos a trese nos punto di bista kla dilanti riba e pakete ku ta tin riba mesa. Inkluso nos obheshonnan, pero tambe nos a tuma e oportunidat pa splika na Hulanda kiko e situashon ta ku nos komunidat ta pasando aden. Na e momento ei nos a haña espasio adishonal ku intervenshon di presidente di e bo bisa Premier Rutte ku ta presidente di Konseho di Minister di Reino pa paisnan por tin Espasio pa tin kombersashon último simannan ku Hulanda riba e pakete ku ta riba mesa. Pa nos por kòrda, e tabata inkluí un proposishon pa e finansiamentu di e di tres tranche, e di tres parti di finansiamentu, e sosten finansiero na gobièrnu i tambe instrumentonan ku gobièrnu ta duna na komunidat, por ehèmpel empresanan pa mantené empleo. Ku ta pará na kondishonnan ku entre otro tabata inkluí un lei di konsenso di Reino, un consensus Rijkswet, pa instituí un asina yamá entiteit pa hervorming, un Caribisch entiteit pa hervorming. I tambe nos mester a bai di akuerdo ku otro kondishonnan kual nos ta tin nos obheshonnan riba dje. Ultimo simannan lokual nos a hasi ta ku nos a tuma e tempu e ora i sostené pa algun bo bisa grupo di trabou, si mi por yama asina ei, ku a wak e parti legal, ke men di tin un tim di nos ekspertonan hurídiko sostené tambe pa ekspertonan bo bisa lokal tambe riba e materia aki. Pa konsehá gobièrnu i por duna un reakshon riba e lei ku tin riba mesa. Tambe ta tin un tim ku konhuntamente a wak e asina yamá landspakket. Kiko esaki ta? Ta e pakete di reformanan ku Hulanda a proponé ku lo wòrdu ehekutá i supervisá pa e entidat ku nan a proponé ku ta ankrá den e Rijkswet. Esaki tambe nos a analisá pasobra den nos bista e pakete di reforma aki mester yuda gobièrnu modernisá pero tambe bo bisa nos kana un kaminda pa yega na un ekonomia ku ta dinámiko atrobe, tin kresementu, tin empleo i asina ei fortalesé nos komo pais i manera Nos a bisa dilanti tambe hasi nos mas resiliente, ke men mas weerbaar komo pueblo pa por atendé ku shòknan manera nos a eksperenshá último añanan, manera Venezuela, henter e asuntu di refineria i tambe naturalmente último lunanan e covid diesnuebe, pandemia internashonal. Pues, en breve loke nos a hasi ta tambe ku a base di e análisisnan ku nos a hasi di e pakete ku Hulanda a presentá, nos a suministrá na promé instante un karta ku a bai direkshon di Premier Rutte komo voorzitter di e Rijksministerraad, kaminda nos a mustra nos apresio pa lokual nan a trese dilanti e proposishon pa un kolaborashon di mas aña kaminda nos lo por traha huntu i kontando riba sosten finansiero, kontando riba sosten bo por bisa tékniko tambe. pa asina ei nos por introdusí i implementá e reformanan aki na un manera aselerá, pero tambe, manera Hulanda indiká, yuda fasilitá, entre otro, maneranan pa haña fondo òf kolaborashon adishonal ku, bo bisa, organisashonnan internashonal, inkluso Union Europeo. Tur esakinan, un bia mas, nos a bisa ta kosnan positivo i p'esei mes nos aserkamentu ku Hulanda tabata tambe wak kon Yegando e siguiente reunion di Conseho di Minister di Reino, dieskuater di augustus, ku ta otro siman, kon nos lo por yega na un kompromiso, kon nos por yega na un akuerdo pa asina ei unu nos por risibí e finansiamentu tan importante ei ku nos mester pa atendé ku e krísis, pero tambe kon nos por yega na akuerdonan i posiblemente huntu ku Aruba i Sint Maarten tambe Pa e kolaborashon di mas aña aki, na promé lugá riba e kontenido, kiko nos ta bai logra huntu, kua ta e reformanan ku ta hiba nos pais dilanti i tambe kon esaki ta bai bo bisa drenta den un programa di desaroyo kaminda den kuadro di nos outonomia, kaminda den kuadro di nos propio, bo bisa, ambishonnan, nos potensial, etcetera, nos por logra di karga nos responsabilidat komo pais outónomo, pero tambe sòru pa bienestar di nos hendenan. Esei ta e kaminda ku nos ke kana i p'esei nos ta mira e aporte di Hulanda den esaki komo unu ku nos ta balorá i ta apresiá. Sinembargo, manera ta konosí, Nos ta tin nos obheshonnan riba e kontenido di e lei i tambe nos ta tin nos remarkenan pasobra e asina yamá landspakket, ku ta e pakete di reforma, ta algu saká sí for di entre otro Groeiakkoord, pero tambe e reformanan ku nos a entregá djesinku di yüni último ei, pero a bini algun elementonan aserka ku Hulanda a proponé i nos ta bin bèk riba esei. Awor dikon e reunion aki i e kolaborashon ku Hulanda ta importante? Laga nos realisá ku nos ainda ta den un situashon di krísis. Nos ta den un situashon kaminda nos ekonomia pa último añanan, asta promé ku Covid diesnuebe no a bin ta krese pa motibunan konosí, algun ku mi a menshoná, entre otro henter e situashon ku Venezuela, nos refineria, etcétera. I apesar ku ta tin un perspektiva Na final di aña 2019 kaminda bo ta tin, i mi kolega Steven Martina sigur lo amplia riba esaki, bo ta tin un perspektiva positivo pa lokual ta kresementu ekonómiko, mirando na sektor turismo entre otro, nos ta tin un perspektiva pa lokual ta e desaroyonan na nos refineria, pero e ora e aña a habri ku un pandemia global di coronavirus, covid 19, ku tambe naturalmente a yega nos kostanan i nos mester a tuma medidanan drástiko pa protehá bida i salú di nos hendenan. Esaki ku konsekuenshanan ku e sektornan ku tabata krese a paralisá i hopi di nos hendenan di un dia pa otro a pèrdè entrada, a pèrdè trabou i tambe esnan mas débil den nos komunidat, por ehèmpel, no por a haña manera pa lora man mas. I ta p'esei mes e sosten ku Hulanda a bin ta duna un bia mas ta di apresiá, sosten di moda di laga bisa pa medio di fiansanan ku nos por a hasi na sero interes. Nos kòrda si ku e sosten finansiero aki ta den forma di fiansa, pero sinembargo a yuda esaki dos manera, unu pa gobièrnu por kubri E falta di likides ku e ta tin pa motibu ku e no tabata risibí belasting, e no tabata risibí entrada manera nos a proyektá dibí na e situashon di Covid 19 kaminda nos siudadanonan, nos empresanan no tabata tin e posibilidat pa paga belasting i tambe naturalmente E pakete di alivio ku despues a bira e instrumentonan ku Noodfonds tabata atministrá kaminda duna sosten na empresanan pa mantené empleo i entrada, sosten na bo bisa esnan ku ta riba nan mes, ku ta nan mes negoshi i gobièrnu mes a bini ku ayudo adishonal pa esnan ku a pèrdè trabou, entre otro. Pues e sosten I e kolaborashon ku Hulanda aki ta keda importante mirando ku nos ainda tin ku sorbibibí den un periodo di krísis i tuma pasonan pa sali for di e krísis aki i rekonstruí nos pais. I manera mi a bisa, I ta bon pa tòg ilustrá esaki pasobra nos ta papia i nos lo bai amplia un tiki riba e kombersashonnan ku tin ku Hulanda, pero un bia mas no ta tratando akinan di kolaborashon riba e diferente áreanan ku nos ta rekonosé, parti di ekonomia, finansiero, enseñansa, kuido, siguridat. Pero ta trata aki di un crisis cu a afecta henter mundo. Afecta Hulanda tambe, afecta nos rumannan di Sint Maarten y Aruba cu nos ta conbibi cune, mirando cu nan tambe ta tin nan contratiemponan adicional pa locual ta Covid 19. Henter mundo a haña, bo por bisa, kontratiemponan ekonómiko, kaminda miónes di hende a pèrdè trabou, etsetera, i Kòrsou no ta ekskluí for di esei. I p'esei, den kuadro di e espíritu di Reino Hulandes, nos statüt, nos ta konta riba apoyo i sosten di otro i a base di solidaridat. I den e kuadro ei un bia mas, nos ta Kontentu ku Hulanda a bin ta yuda, nos ta sigui konta riba esei i p'esei ta importante tambe pa den e kaso aki otro siman nos por logra algu ku Hulanda tambe pa nos por sigui haña e sosten finansiero aki. Ta bai pa e pueblo. Tin diskushon polítiko, tin kombersashonnan riba nivel polítiko ta tuma lugá pero laga nos kòrda si ku ta henter pueblo ta sufriendo. Hendenan ku a pèrdè trabou, hendenan ku ta insigur, kas di famianan kaminda kisas tur dos mayor a pèrdè trabou, hendenan ku ya kaba tabata den un situashon hopi débil ku awor aki nan bo bisa nan ta den mas insertidumbre i nan posishon, nan situashon di bida a debilitá mas aun ainda. Kompanianan ku ainda no tin un perspektiva kon nan ta bai sobrebibí sin un ayudo, sin un manera di finansiá i krusa pa yega bèk na kresementu. Pero esei atrobe ta un parti ku mi ta kere mi kolega Steven Martina lo por amplia mas tantu riba dje i e tambe tin su proposishonnan pa ku esaki ku tambe mester konta ku sosten di Hulanda osea Reino Hulandes. Naturalmente, gobièrnu manera ta konosí ta tin su strategia. Nos a bini ku pakete di alivio, nos a bini ku i ku ayudo di Hulanda e steun ku nos a haña. Nos a bin ku e nou regeling, por ehèmpel, kaminda a yuda empresanan tene kabes riba awa, mantené empleo, pasobra bo kier a evitá ku mas hende ta pèrdè trabou. Nos a bini ku paketenan di reforma, restrukturashon, modernisashon, transformashon, entre otro, di nos ekonomia, pero tambe e funshonamentu di gobièrnu pa asina ei nos trese mas efisiensia, mihó servisio i tambe krea un ekonomia i un bienestar nobo, bo por bisa post-covid, despues di e krisis aki. Pues ta un kaminda di transishon nos ta kanando, kaminda bo tin ku sali for di e krisis, bo tin ku bai di un forma aselerá. I p'esei nos ta bolbe ripití ku nos ta di akuerdo ku hervorming, nos ta di akuerdo ku mester tin reforma i nos a bin ku nos propio kontenido al respekto i p'esei mes e kolaborashon, e intenshon di Hulanda pa huntu ku paisnan inkluso Kòrsou bai traha den un periodo di sinku pa shete aña riba esaki, sigur sigur ta algu ku nos ta apoyá i nos ta sostené i nos ta apresiá tambe. Awor, un bia mas kiko e proposishon di Hulanda tabata? Despues ku na mei Premier Rutte den un kombersashon ku e tres otro paisnan ku ta Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten a bisa ku ke bini ku un organisashon, un manera mas struktural, mas intensivo pa kolaborá ku otro komo paisnan pa asina ei fortalesé e paisnan opbou Despues di outonomia, despues di dies dies dies, nos tur ta realisá ku nos tin un kaminda pa kana ainda i Hulanda a proponé pa kana huntu i nan lo a bini ku proposishonnan den al respekto. I loke a bini kuné, nos a risibí e pakete aki seis di yüli último ei ta un Consensus Rijkswet den kua lo a bini ku un Asina yamá Caribisch Hervormingsentiteit, un entidat ku ta un zelfbestuursorgaan, un ZBO, ku ta riba distansha di gobièrnu, ku ta un instansha òf un organisashon independiente, laga nos yama asina ei, ku tin tambe su outoridatnan pa supervisá i ehekutá òf sòru pa ehekushon di e paketenan di reforma ku manera Hulanda yama nan ta e landspakkettennan. Esei en breve ta e proposishon ku Hulanda i un bia mas nos ta rekonosé e intenshon, nos ta mustra apresio kuné, pero simplemente nos no ta di akuerdo ku lokual tabata tin na mesa. Unu. Dos aspekto, e manera ku el a bai, pasobra si nos ta papia di un consensus Rijkswet, e espíritu di e consensus Rijkswet a base di nos statuut ta rekerí konsenso, ta rekerí deliberashon, negosashonnan, konsenso entre paisnan pa bisa nos ta haña nos mes den e manera nobo di traha aki, nos ke mira futuro i nos tin un partisipashon aden i nos ta mira tambe kon nos ta bai desaroyá nos propio kapasidat pa karga nos responsabilidat nos so. Esei mester ta e intenshon di un consensus Rijkswet i den kuater dia, manera bo sa mes por pensa, ta imposibel ku di seis di juli pa dies di juli Rijksministerraad nos por tin konsenso riba un proyekto di lei asina fundamental. E otro parti naturalmente di e consensus Rijkswet ta ku e espíritu tras di dje, e e propósito di un consensus Rijkswet ta netamente samenwerking, ta kolaborashon. I manera e lei a wòrdu presentá, a bisa e ta hopi eenzijdig den e sentido ku ta un entidat ku ta a pasá di lei hulandes, ku ta wòrdu nombrá òf e miembronan di e entidat aki ta wòrdu nombrá pa e minister di Asuntunan Interno i Relashonnan di Reino, e minister di Hulanda, i no tin ningun partisipashon di bo por bisa e paisnan den dje. Nos no tin miembro, e no tin un espíritu di kolaborashon kaminda huntu bo ta traha pa e paisnan bai dilanti i sòru pa e bienestar. Esei ta Algun aspekto fundamental ku nos ta tin ku e proposishon di lei manera e tabata ta dies di yüli último ei. O djis pa amplia un tiki riba esei, pasobra manera nos sa, si nos ta papia di e di tres tranche di finansiamentu ku mester wòrdu tratá dieskuater di ougùstùs próksimo ei, E promé kondishon ta ku Kòrsou lo mester a kumpli ku e kondishonnan ku nos tabata di akuerdo kuné si òf nò na promé instante. Nos a bai di akuerdo pa nos por logra e finansiamentu importante ei pa nos komunidat. E eksigensha, bo por bisa, prinsipal pa por haña i por yega na remarke na e di tres tranche ta kumplimentu ku e di dos tranche. Nos naturalmente a hasi tur nos esfuersonan i di nos parti komo gobièrnu nos a kumpli ku tur e puntonan ku tabata bo bisa forma parti di e eksigenshanan ei. Nos a informá esaki tambe manera ta e palabrashon na CFT. CFT ainda tin ku bai duna un konseho na Rijksministerraad pa konfirmá te kon leu òf ku nos a kumpli ku e eksigenshanan aki. I manera nos sa e ta inkluí entre otro e bo bisa inkorting, e bisa ku a kòrta òf a redusí den e pakete di arbeidsvoorwaardennan, kondishonnan di trabou di ministernan, statenleden, esei a sosodé. Tambe e diesdos i mei por shento di ámtenarnan, esei a sosodé. Tambe a tuma pasonan, por ehèmpel, pa redusí gastunan di consultant, asina sa consultantsbeleid no solamente pa gobièrnu, pero tambe entidatnan di gobièrnu, por ehèmpel kompanianan di gobièrnu, fundashonnan ku ta supsidiá pa gobièrnu. Nos a bini tambe ku un norma pa bo bisa e funshonarionan haltu, ke men di direktornan etsetera, di NV-nan i tambe e fundashonnan. Nos a skibi tur e fundashonnan pa wak te kon aleu nan por kumpli ku e norma aki pa lokual ta salario, pero tambe e 12,5% redukshon di gastunan operashonal i tambe a Tuma a duna un instrukshon, apesar nos sa ku esei tabata un diskushon tambe kaminda a base di lei, pasobra tin ku apliká redelijkheid en billijkheid. Tin un periodo di transishon pa e kompanianan por kumpli ku e norma nobo di un aña. Tòg a manda karta pa tur e huntanan di komisario, pa mi duna un ehèmpel, pa kumpli ku esaki desde di yüli i a tene asta a petishon di e huntanan di komisario reunionnan di akshonista i mi tin ku bisa ku vários kompania ya a indiká ku nan lo kumpli ku e norma aki. Ke men di ta Hopi trabou a wòrdu hasí na un banda, manera mi a splika, pa por sigui deliberashonnan ku Hulanda, pero tambe ehekutá i kumpli ku e normanan òf e kondishonnan mará na e di dos tranche ku nos ta spera ku CFT lo por pronto konfirmá ku nos a kumpli ku eseinan. E otro parti naturalmente ta pa bai di akuerdo ku e Rijkswet. Awor kiko tabata e E punto di dificultad cu e proposicion manera e tabata dies di juli ultimo ey. E condicion mará na financiamento di e di tres tranche tabata rekeri pa paisnan, incluso Corsou, bay di acuerdo cu e contenido di e ley cu nos a ricibi cuater dia anterior. Instemmen met de inhoud pa asina ey por sigui cana su caminda pa Raad van State, bay parlamentonan, Raad van Advies, etc. Cu ta e proceso normal pa bo bisa di conseho, mescos cu na Corsou cu nos tin ora Conseho di Minister trata y aproba un ley, e ta bay ser, e ta bay Raad van State, e ta bini bek y al final e ta bay Parlamento pa eynan e debate tuma lugar y al final aprobacion di e ley. Mesun cos cu esaki numa cu e ta cuminsa cu consenso, ta rekeri pa paisnan bai di akuerdo, peor ei e sigui kana bai e organonan, e institutonan di konseho, inkluso e Raad van State di Reino. Dies di yüli simplemente i nos einan tambe ta tin un debate den Staten ku entre otro mi kolega Steven Martina a representá nos den Staten, representá gobièrnu, kaminda no ta tin sosten pa e pakete ku tin riba mesa. I un beki nan duna algun motibu dikon. Pues, na e momento ei nos no por a bai di akuerdo i p'esei nos ta kontentu i ta apresiá ku nos haña mas tempu pa hiba diálogo ku Hulanda riba esaki. Tin algun defisiensia ku en breve, manera mi a bisa, pa lokual ta e kontenido di e lei mes, nos no ta mira kon a inkluí kontenido i den e manera ku e entiteit aki lo mester funshoná, partisipashon i kolaborashon ku e paisnan. Por ehèmpel, no tin miembronan ku e paisnan i Kòrsou ta nombra den e entiteit. No ta mira kon, por ehèmpel, ta usa nos propio ekspertonan. Sea akinan na Kòrsou òf den mi vishon i den mi deseo, por ehèmpel, nos yunan di tera ku ta bibá na Hulanda. Kon nan por wòrdu usá pa konstruí nan propio pais? E espíritu ei nos no a mira den e lei aki. E lei tambe ta bai basta leu pa lokual ta e outoridatnan ku e entidat aki ta haña, manera nos a bin ta splika. Por ehèmpel, e por tuma desishon over di ehekushon di maneho. Eigenlik ta un tarea di gobièrnu ku respaldo, aprobashon, por ehèmpel den presupuesto, di e maneho ku Parlamento ta aprobá i e sènnan ku Parlamento ta destiná pa ku esaki. Den e kaso aki, apesar ku e lei ta splika ku e sènnan pa finansiá e reformanan mester ta bini for di e presupuestonan di e pais, ku Parlamento ta aprobá, e entidat por disidí kua proyekto e ta inisiá, kua proyekto e ta finansiá i kua proyekto e ta stòp di finansiá, sin ku tin kriterio pa esaki. Kemendi ta pone Parlamento un banda i tambe no ta responsabilisá na ni Gobièrnu di Kòrsou ni Parlamento. Awor esaki naturalmente no ta kritiká, nos ta piando kontenido. I p'esei nos a bisa ku e lei aki no ta respetá nos propio leinan i tampoko prinsipionan demokrátiko ku nos pais ta basá riba dje i ku eigenlik bo Staatsregeling i bo Statuut tin ku protehá tambe. Tambe naturalmente un parti hopi importante pa locual ta e entidad aki of e entiteit ta e parti di transparencia. Basá di kiko e ta tuma desishonnan? Ki ora e ta stòp un proyekto? E por stòp un proyekto ku ya kaba ta 50% ehekutá? Ta bai a evaluá periódikamente. Kiko ta periódikamente? I tambe algu sumamente importante, esta asina leu ku nos bai di akuerdo ku un consensusrijkwet, unda ta e final? A base di kua kriteria di desaroyo di e pais, sea ta ekonómiko, sosial òf por lo alta enseñansa òf nivel di kuido, na ki momentu nos a yega un punto ku e ora ei e entiteit aki i e lei no mester mas? Esakinan no ta inkluí den e lei i ta puntonan ku nos a bini dilanti kuné. I tambe, naturalmente, e punto fundamental, un ZBO, un zelfbestuursorgaan ku ta un entiteit riba distansha di gobièrnu di Kòrsou, tambe di gobièrnu di Hulanda ku ta responsabilisá únikamente na e minister. I un entiteit ku tin outoridat pa duna asta aanwijzingnan pa alto supervishon. Òf verscherpte financiële toezicht. Ke men di, mi ta menshoná algun di e puntonan aki pa mustra ku debidamente dies di yüli último ei nos no por a bai di akuerdo ku lokual ta tin riba mesa, debidamente nos mester a hasi nos huiswerk i e huiswerk aki nos a kompartié ku Hulanda. Pasobra nos intenshon ta pa nos yega na e kolaborashon i e finansiamentu ei ku ta sumamente importante pa nos pais. I tambe papiando di finansiamentu, otro punto ku nos a trese den e reunion di dies di yüli i nos a bolbe pone den kartanan, hervorming, restrukturashon, konstruí pais, esaki ta algu bèrdat. Manera Hulanda tambe ta bisa ta bai dura mas aña. Sinku pa shete, por ta ménos. Krísis ta algu ku mester atendé mesora. E nesesidat den nos pais t'ei awor aki. I ta p'esei nos a bisa tambe, ban separá. Manera CFT mes a pone den nan konseho, kuminsá duna parti di e di tres transh Pa asina e gobièrnu por sigui kumpli ku su debernan, paga salario, duna servisio, sòru pa seguridat, sòru pa enseñansa, sòru pa kuido, sòru pa manehá e krísis aki. I e parti di e finansiamentu di reforma, invershonnan ekonómiko, etcetera, laga esei kana un trayekto separá pa asina nos por yega na konsenso riba kontenido di e reformanan, riba kontenido di e kolaborashon i despues tambe natural kon bo ta ankra esaki sea den un bo bisa un onderlinge regeling ku ta un akuerdo entre paisnan, spesífikamente artíkulo 38 insiso unu di nos statüt ku ainda ta nos preferensha. I si nos kana e proseso ei yega na otro konklushon, nos ta kana yega ei ora nos yega. Awor aki, pa mi ta hopi kla e punto di bista di Gobièrnu di Kòrsou ta ku nos mester yega na akuerdo promé riba kontenido. Nos preferensha i tambe skuchando Parlamento ta pa tin un onderlinge regeling, un akuerdo entre paisnan. Pero nos tin ku drenta e proseso diálogo pa nos yega na algu ku unu nos por sostené, nos por splika nos pueblo dikon esaki ta bon p'e i tambe spesífikamente kiko nos ta bai sali, kiko nos ta bai benefisiá, kon e pueblo ta benefisiá for di dje. I no papia di reforma so. E sènnan ku ta disponibel den kuantu aña? Kua ta e invershonnan? Kon nos bai logra mehorá nos skolnan, mehorá nos infrastruktura, sòru pa kompanianan por sobrevibí i krese, desaroyá sektornan nobo? Esei ta e kombersashon ku nos ke hiba ku Hulanda ku na tal momento nos bini bèk bisa e pakete aki ta bon pa Kòrsou, boso tur sa kon nos ta benefisiá for di dje. Un bia mas, intenshon di gobièrnu ta. pa logra akuerdo pa sigui kana. M'a menshoná awor ei e landspakket, ku ta e pakete di reforma, i nan mi por keda hopi breve, nos lo amplia un tiki riba algun di e temanan ku ta mas impaktante un bes aki, pero tambe den transkurso di próksimo simannan nos plai den kuadro di transparensha nos lo trese dilanti, nun banda, kiko e proposishon di Hulanda ta ku nos a risibí seis di yüli den e landspakket, pero tambe ora nos a kaba di analisá kiko nos a bai di akuerdo kuné i ki otro sugerensha no tin. Lokual mi por bisa si ta mirando ku gran parti di e reformanan aki ta saká for di nos propio strategia di kresementu, e groeiakkoord ku nos tin ku Hulanda, ke men esei no ta diskushon mas, i tambe bo bisa reformanan adishonal ku nos a promové komo tal ku a amplia e áreanan. Manera nos ta kòrda, e groeistrategie tabata kubri e parti finansiero, ekonómiko, e parti di gobernashon, despues nos a añadí desaroyo sosial i tambe e parti di enseñansa. I esaki nos ta mira bèk den e landspakket, mes nos ta kontentu por ehèmpel ku awoki enseñansa tambe ta riba agenda. I nos ta di akuerdo ku e e parti ei. Pues nos ta kere sinseramente ku pa lokual ta e kontenido di landspakketnan den kombersashon ku Hulanda ta algun punto nos tin wak kon pa yega konsenso na dje, dus realistikamente nos por yega na akuerdo ku esei. I un bia mas pa ripití esaki pasobra nos ta kere ta importante si. Nos ta di akuerdo ku reforma, nos ta apresiá i sigur sigur ke yega na akuerdo ku Hulanda kon pa kolaborá e siguiente sinku pa shete añanan, pero e asistensha, noodsteun, di krísis pa nos atendé ku e desafionan finansiero, sosial ku tin awoki den e pais aki kousá pa Covid 19 ku no ta nos a bini kuné, pero ta un pandemia global ku ta afektando nos tur. Esaki sí mester bini awor i nos no ta kere ku Hulanda por keda pretendé di mara un pakete asina fundamental ku ta rekerí diálogo i deliberashon na finansiamentu pa ku esaki. I pa e Rijkspakket tambe mi por bisa, òf e Rijkswet, mi a lubidá di menshoná un parti sumamente importante, banda di inbolbí nos propio ekspertonan pa nos por duna un un reakshon basá riba kontenido análisis parti hurídiko, pa asina ei nos logra konsenso. Nos a aserká tambe nos propio konseho o instituto ku ta Raad van Advies, ku tambe a mira e balor di kolaborashon, a mira ku nos mester wak kon nos tin ku aselerá i mehorá implementashon di reforma den nos pais. Nos tur ta di akuerdo ku esei, pero a konkluí si Ku lokual tin riba mesa awor aki, pakete di dies di yüli, nos no por bai di akuerdo kuné. Nos no por bai di akuerdo kuné sin trese dilanti e puntonan di atenshon ku Konseho di Minister, Konseho Raad van Advies a trese dilanti den nan konseho ku ta kuadra mas o ménos ku lokual ya kaba nos a bin ta indiká na Hulanda. I pues komo tal un bia mas nos no por bai di akuerdo ku loke ta tin, nos ke drenta diálogo pa yega na algu ku ta mihó, ku ta kuadra ku statüt, ku ta kuadra ku nos leinan, ku ta kuadra ku prinsipionan demokratiko, ku ta tene kuenta ku nos proseso di emansipashon ku pa siglonan nos a bin ta kana i ta kuadra ku un vishon pa Reino. Kaminda no solamente nos ta papia di yuda otro, den e kaso aki Hulanda ku ta mas fuerte yuda e islanan ku ta den desaroyo, pero kaminda e ta basá riba igualdat, gelijkwaardigheid. T'esei ta e kaminda ku Hulanda tin ku kana ku nos pa nos yega. Kaminda nos ta un pais ku ta realisá su potenshal i ku tin bienestar a base di nos prinsipionan, prinsipionan demokratiko, prinsipionan di lei. Anto, na nos pareser ainda tin oportunidat pa nos por yega na konsenso riba e puntonan mayor, pa asina ei dieskuater di ougùstùs próksimo no solamente nos logra e finansiamentu di krísis, pero tambe kisas. Lokual Hulanda a bin ta pidi un kompromiso polítiko. Awor kompromiso polítiko no por ta simplemente bai di akuerdo lokual Hulanda a proponé, siendo ku asta Raad van Advies ta bisa ku esaki no ta posibel. Pero si kon nos por sigui. Anto einan asta nos a hasi proposishon, mi por kompartí ku boso, ku nos, meskos ku nos a aserká nos Raad van Advies, nos a bisa Hulanda via di Konseho di Minister di Reino kuminsá aserká Raad van State for di awor aki. Pa un konseho, apesar ku e lei no ta kla i apesar ku nos no bai di akuerdo komo paisnan ku nos ta di akuerdo ku e kontenido pa e sigui kana. Tin maneranan pa logra esaki, kaminda Konseho òf Raad van State lo por duna un asina yamá voorlichting. E por duna un konseho ku ta duna nos kontenido pa sigui finalisá e proyekto di lei aki. I esaki nos ta kere ta un paso hustu, un paso responsabel i un paso tambe ku ta mustra urgensha pa nos kana mas lihe. Pa aselerá nos, bo por bisa, nos deliberashonnan i nos proseso pa yega na konsenso ku otro. Un bia mas, tur esakinan ta pa nos por yuda nos pueblo mas lie posibel. Klaro ku tin polítika enbolbí. Klaro ku tin deliberashonnan i tin be kombersashonnan fuerte entre paisnan. Pero e mihó manera pa nos yega na konsenso i un desishon positivo 14 di ougùstùs próksimo ta kòrda ken nos ta sirbi. Nos ta sirbi e pueblonan di Reino i den e kaso aki pueblo di Kòrsou, ku mester di un sosten, ku mester di un perspektiva i mester di un speransa. I nos ta invitá Hulanda pa bini mesa. Nos a ofresé nos kontenido kaba pa nos por drenta diskushonnan. Hulanda, aki t'e invitashon. Ban papia ku urgensha, ban wak kon huntu nos ta duna kontenido na e zogenaamde politieke commitment p'e kosnan sigui kana. Gobièrnu di Kòrsou, ami ku mi koleganan sigur ta bini ku kontenido, ta bini ku sugerensha i nos intenshon ta pa wak kon pa logra pa asina ei nos por tin mas trankilidat den nos pais, pa asina ei invershonnan por sigui, pa asina ei esnan ku tin trabou tin ménos miedu di pèrdè trabou i esnan ku ta buskando trabou sa ku nan tambe tin un perspektiva. I no lubidá nos hóbennan i nos studiantenan ku tambe ta pensando kon ta para pa nan mañan. Huntu den Reino nos por. No ta promé bia, Kòrsou tambe a yega i saka man yuda Hulanda den pasado i awor aki nos ta konta riba Hulanda a base di kontenido, a base di vishon, a base di diálogo ban yega na un akuerdo pa asina ei nos pueblo por tin su perspektiva i speransa pa sigui dilanti. Nos ta karga nos responsabilidat, esei sigur, Pero huntu ta e mihó manera pa logra i natural nos ta solidario tambe ku nos amigunan di Sint Maarten i Aruba ku tambe a hasi hopi esfuerso pa por di nan parti tambe duna kontenido. Nos ta kolaborá ku nan apesar ku e tempu ta apertá, nos sa ku mester ta riba dianan grandi. Ku e intenshon ta na su lugá i ku bista riba pueblo di kual hopi di nan ta mayoria di komunidat hulandes, nos por yega na un akuerdo pa asina ei restorá trankilidat, stabilidat i bai dilanti. En todo kaso e invitashon públiko aki mi ta hasi na Hulanda pa no wak nos kontenido komo krítika so, wak e komo un aporte zakelijk profesional pa asina ei nos por yega na un akuerdo den e próksimo i nos lo aserká Hulanda tambe pa sigui den deliberashon. Esei ta un introdukshon un poko largu pero manera mi a bisa.